Ya, bersama Shakira Nada Entertainmentnya kami kasihkan sebuah lagu tentunya dengan Eki Petopang di belakang ya, versinya Johnny G. Jadi hari ini ada Piaman Lawe. Piaman Lawe oi kanduang urang batabuy olalay satyo bulan Muharram nanti adokan onde satyo bulan Muharram nanti adokan urang nan datang mancali abacan dosa mun olalay gadang kete tuo mudo nak ketinggalan onde gadang kete tuo mudo nak ketinggalan. Shakira Nada ada emanurun sarato mandaki di Minang olalai ba itu bana sajarah uranan tuo onde ba itu bana sajarah uranan tuo asamulonyo agamo Islam batambang olalai Burhanuddin dulunyo nang menyebarkan onde Burhanuddin dulunyo nang menyebarkan. Olalay satyo tahun pembangunan makin nyato onde satyo tahun pembangunan makin nyato patambah banyak oi tak jadi perubahan olalay ini Piaman Lado wali kotanyo kini Piaman Lado wali kotanyo. Kok hujan ame oi kanduang di rantau urang olalay kok hujan batu oi kanduang di kampung kita onde kok hujan batu oi kanduang di kampung kita elok laki toyo samo tupang manupang olalay itu bana sajarah uranan tuo onde ba itu bana pitua uranan tuo. Eki Vito
bangke tentunya dengan Shakira nadanya di sini. Jangan lupa like dan juga subscribe-nya ya dengan channelnya Shakira nada. Tiang manelawe oi kanduang urang batabuy olalai satio puang mau haram nanti adokan pende satio bulan muharam nanti adokan urang nanda tangan calia bacan dosamun olalai gadak kete tuo mudo tak tinggalan onde gadak kete tuo mudo tak tinggalan. Eki Vito Shakira nadanya. Yuk lanjut dengan Lydia Kajol tentunya di sore hari ini.